sa mga bareta. Patas sa impormasyon. Public service. Enot ka. Malalaoman. Katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Welcome sa tuya pong programa ang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Webes. Pizza 25 na palang tulos kita pare ha. Pero ang aldaw na sana, Pasko na. Sinsya ko. Ano daw ang mangyayari kaning Pasko tang ini? Maging White Christmas daw tayo pare. O magiging malungkot ang ating Pasko. Pero ang hangad natin pare ay maging mapayapa at masigla, masaya ang selebrasyon ng Pasko natin sa bansa. Hoy, si mga LGU, bilib ako sa mga mataot, nag-release na tulos ang ibang LGU. Kana sa enda pong bonus, mga bonuses or bonus sa mga empleyado as in official kang gobyerno. Kabali da pati sa mga casual, mga MOA, sa mga job order, kaya happy. O pag-argan, happy. Ay lalo na sa Naga City pala, ng LGU Naga, dakula kung mag-release ka na bonus. Apir yan pa di kan 13-month pay. O iyo na yan. May 13-month pay na, may cash bonus pang dagdag, ano? Ay kaya, maswerte. O duman man sa mga private company, mga employer, o ano lamang ang mga empleyado nindo. Makaka-receive ng buong 13-month pay at additional cash bonus. Dapat nasa batas yan na buo ang 13-month pay. Kasi hudas na nagka-rulogi-logi ang negosyo, iyan ang moral obligation between employees and employers. Tama o mali pa di? Tama. Okay. Salamat pa ding siya. Sa lado technical, ang sa kuyang partner, pinaka-sikat na DJ. Garo kompetensya mo si DJ Pogi si Philip Barasina. Pambihirang maray na may nag-text kay Philip Barasina. May programa pa lang siyang panghapon. Ayan, po DJ Pogi Garo niya ako, may kakompetensyaan sa to yung DJ Guapo na si paring Cha Binaobra, ha? May garo pati nakakagulpi na ning tagahangang mga kadaragahan baga si paring Philip.
Dahil balit dusok-dusok man tagahanga pa din sa imong programa. Paring siya. Haralo pati, may gurang, may balo, may daraga. may agum. May nadadagit pang gurang. Baga na nagsisilos man kaya pa din ta. Amakon mo. Gulpi man kaya. Gulpi ka mga talaga paning tagahanga, paring siya. Hoy, digdi po sa information si Rodel Cesar. Yaon man sa opisina si Madam Kayla Ligacion. Sa transmitter site, Joanner de Villa. Ang maskulado tang PSG naman, Tony Saison. Medyo kurok-kabalangon ang hawak ni Tony, ha? Ano man niya, sir, kurok-kabalangon ang hawak? Aram niya ako nindo, ang kurok-kabalangon ang hawak, butog ang daghan, kupos ang tulak, kaya maapil sa mga kababaihan. Tapos dusok ang mga tabayan, no? Talaga niya kung garo ang dating pang machete. Ay pangyayari ngayon ka, Joey. Hoy, ano nga yan? Birthday nga yan ni Engineer Felix Lagrimas. Sa tuyang pag-iriba sa technical. Parang siya. Di pala yung tatulos ng happy birthday si Engineer Felix Lagrimas. May have many more birthdays to come. Stay handsome, safety, and healthy. Hali man yan siyempre sa pamilya mo ang pagbati, sharing man sa RPN family. Yaon sa linya tulos bagaan sa tuyang pag-iriba, si DJ Pogi. Ano? Aber daw ta receive yung time report ni DJ Pogi. Bicol Connection Report. DJ Pogi, karon dang Philip Barasina, maray na ramrag ka nimo, iluog mo. Salamat tabi karon dang Jawi, marhay na aga sa mga prantaban niya to. Sa pangiritaw kang mga padro DJ Pogi mong yan. Pagkaga. Oy. Itong textmate ko, yan sa Banawan kan Bao, may siya diri pala nin punerarya. Alat ka, si Isay. Itong si Christina Naiti Magtarayo Pahardo. May, tapos anong nangyari? Pinag-text ko kung pwedeng maging sponsor. Dahil na ako nag-reply. Ay, amo Oh, gusto na, mahiling ako personal paghapon. Pwede manantig. Kaya puan mong bodyguard o dahil na? Dahil na. Mabulilya ko panlakaw. Ayo, dahil na pag-iba, dahil mo nalago di iba si Rocky. Dahil na. Tabaga, magkanta pa. Oy, Lip. Maray nga ni Lip bako man onion skin itong sarong politiko. Nagaroon na pasadahan mo sa programa mo na pinasiran mo gayon, nakaulay mo lang ang sekretary niya. Dahil mo siya na timingan, kaya garo napasadaan mo sa programa mo. Pasari giraray pigahalat ka niya. So, Vice Mayor. Okay na, mabaga ngayon kami, mag-amigo na kami. Saka, Ayo. maringaning bako man onion skin, dahil man siyanggot. Kundi, Ay man, mabuot man bagayan si Vice Mayor Exoliva. napasadaan mo, magkapalan. Medyo, kaya, pag-ulay-ulay lang ka mo, okay man saya. Nakatutok na si Irma ng Melanie and Monica from Limassol, Cyprus. Sabi ni Paring Cha, kaya binabati ta sinda asin na bilog na pamilya kan sa kuya mga hermana diyan sa Limassol. Karon dang Joey, diyan sa Banawan kan na po. Talagang kasudma nakaulay mi si Cuthbert Balbrana. Suportado pa lang siyang marhay ni sa ex-mayor Dilia Simbulan. Iyo bagang gayo, tama kang gayo. Si Ma'am Dilia Simbulan pati nominado ini sa Bicol, itong Bicol Saro, party list na tulusin na baga dyan na nominado. Sarong taga na ba si Nick Inciso, saka si Nunoy na Magtuto. Pwedeng supportan Party list mga representative. mga Bicolano man. Pero Bicolana. ang makusog na party list digdiyo na nanginginot ang ako Bicol, panduaan na Bicol Saro.
O na ako, so kusog Bicolandia. Ay, kusugluya. Pero ang ako Bicol Party List, palayugan taning good morning si Ma'am Sally Cosis. Saka ang mga representante, sinda Congressman na Saldi Kota, kadakol mga project palan sinda sa Bicol Region. Mga TESDA, mga tupad, mga patubig, mga ayuda pinansyal, mga educational assistance, kadakol palan niya ko ang programang itinataong tabang kanako Bicol sa Region 5. Oo, kundi dito sa Siyudad Caniriga, may pantapat man. Ano man? Ining grupo ni Bishop Ross Urol po sa mga arog kaya na programa. Iyo itong programang libreng edukasyon sa koleyo. Yan. May wifi na, may ano pa, may libreng dormitoryo pa. Yes. Bako lang itong public cemetery. Pero sabi niya, kung may public hospital, gusto niya baga magkaigwa pa ng public hospital, pagdain na isalbar kan hospital, ang buhay kan tao, may libre pa siyang lubungan. Oo, Public laro-laro cemetery. pa yan. Pero dahil nakabuktak sa advocacy niya. Dahil niya mampiglag sa advocacy niya, pero saro pala niyan sa gusto niya na mga 4 na eskalon na na building, lubungan, libre. Oo, magayon man yan. Duman sa mga mayong malulubungan, pwede senda dyan. Pero ang magastos pa lang kayo, local government, mapag-ibo kang Ay, building, oo. ma-provide guide kang kabaong, LGU pa, no? Oo. Tapos libre pa ang karo. Karahayan kayo niyo. Kando po baga ni Bishop Ross Urol po, mga may sinasabi mga kagawad, tigwang engineer, manlain-lain na profesyon sa indang mga naiibahan. Oo, sa kasaro lang ang advocacy ninda, kung ano ang advocacy yan ni Kagawad Urol po, yung man ang advocacy kan sa iyang lineup. Saka ang saro pa sa advocacy niya ining magkaigwa ning garo 4th to 5th floor na supermarket na ni baba gigibo na terminal. Public mall. Public mall, oo. Saka ang pinakagwapo digdi si Pastor Jerry Kiom. Ayo si Pastor Jerry Palan, maskulado saka artista ng dating garo aga mulak. Si Agang Mulat. Oo, garo aga mulak ang iritsurahon niya. Ang dating. Kaya duman sa mga nadudumanan kay ni siguradong dinodumog. Garo kulang na sa ng kuruguson sa kaharadukan si Pastor Jerry aspirant councilor. Sa Quintada man, yaon man dyan si Kagawad Rolando Maninang. Kung may mga bibilangon na kwarta, auditon, kayang-kaya yan. Nababagay pa lang siya sa Committee on Finance and Appropriation. Oo. Kaya igwadigding engineer. Manlain-lain, profesyon. Saka, sa mga nag-aaspira relief na alkalde sa siyudad kan Iriga, anahiling kong bayudita sa pinakatios pala na naging asinsado na ngunyan si Bishop Urol Botano. Naging baggage boy, naging tulak relay, naging tulak skates balan ini sa relays, naging vendor, naging construction worker, hanggang sa naging councilor, naging bishop sa sarong ining sa Baptist Church, danga naging vice alkalde, kaya grabe niya ako, ang blessing pala niya ako sa iyakan sa tuyang kagurangnan. Oo, naiiba man ini kay itong from Ramrag to Riches. Siya man from poor to ay nga naman sabi ta naman nasinsado naman si Bishop. Oo, kala yung tangani si Bishop. Ayo, sige, yaon ka pala dyan. Bago pa dapat sinabi mo na. Mangyayari ka man. Bishop, good morning po. Live po kita sa RPNDC Gaya. Ang sor po si Karondang Joey. Good morning po. Good morning, John. Ay, good morning po. Sabi ko kaya, niya ko sa gabos na nag-aspirar city mayor sa Iriga, ikan pinaka naghali sa pinakatios, nagtrabaho sa pinakang masakit na trabaho, hanap buhay. Pero sa pag-ingaw po, nakagraduar ka sa kursong civil engineer, naging civil engineer nga ni, professional, asin nagpara asinso nakapag-service sa publiko, elected councilor, vice mayor,
na aspirar mayor ngunyan and bishop kan sarong simbahan digdi po sa siyudad kan Iriga. So sa mga blessing na ni Konsyal, ano in-expect mo ini o talagang dahil po ini sa biyaya ning mahal na Diyos as in sa mo pong pagtiyaga como gusto man na mag-serve as in maging asinsado ang buhay pag-abot kang panahon? Actually, Joey, gabos po kita nag-aarang sa kagurangnan Opo. na kita man po ang buhay ta maging maugma. Bako man itong magkamal din dakulang kwarta. Opo. Pag natulong nga ni ang kwarta, grabing problema. Totoo yan. Kundi ang maugma sa ng pamilya, iba-iba ang pamilya, igwang pagkakan sa lamisa, maray ang trabaho, stable. Maugma na po yan. Ngunyan, bako man sa nakita, kaya kitang magpagwapo kan sa dirita. Opo. Sabi ko nga ni kayan, dahil lang kita magparahiling sa salmin, na sa diri sana ang nahiling. Magbukas man po kita. Magbukas kita kan sa tuya pong kuyan. Mga bintana. Tanganing mahiling taman, baga na nagja-jam kita, Joey. Opo. Baga na nagja-jam kita, dahil nakukuyan. May malinaw ka po. You are coming here Malinaw loud and talaga, clear. ha? Opo, malinaw. Itiwayaw na Malinawon ka po, digdi. Malinawon. dapat po ang sa tuya pong paghiling, bako usa na sa salamin. Nagbubukas kitang bintana, tanganing madangog taman ang sa tuya pong mga pag-abayan. Ito pong mga yaon sa palibot mahiling taman kung sindaman nagkakakan, kung sindaman po maugma, iyo man po dapat na pagsikapan tata. Ang kagurangnan baga, ang katukduan, thou shall love thy neighbor as thyself. Kung paano mo gustong mapakarahay ang sa diri mo, iyo man po ang gusto mo para po sa kapwa mo. Kaya nga ni po, si Rodolfo, iyo hali po kita sa tios na pamilya. Pero ikinakaugma ko, ipinagmamalaki ko ang sa kuyang mamagurang. Opo. Para sikap po sinda, para mabuhay lang po kami pamilya. Kunyan, salamat na igwama pong nagtabang sa kuya na tinukdoangan ako na kan importansya kan edukasyon. Kasi na sa paghiling ko sa mga tao, ang kaipuan nga ni, iyo ang edukasyon. Sa satuya pong lugar, na mayo po kitang kolehiyong libre. Oo. Naputol si Konsyal. Lip, please call back. Laton ta pong call back si Philip Barasina, no? Kaulay si City Councilor, aspirant City Mayor, Rosilier Rosa Orolpo. Bisya, pasensya ka na po at naputulan sa tuyang line. Okay po, please go ahead, Giraray. Yes po. Ang sa kuya po, salamat ka igwa pong sarong pamilya, ang pamilya Serrano, na nagtabang sa kuya na imutibar ako na magklase, taan pagklase, iyong pag-asa. Kaya lang sa posisyon kan sa tuyang syudad, na sa gubos, tigdi po sa Bicol, hindi po sa satuya pong Rinconada, gabos igwa po nin mga public colleges. Opo. Ngunyan po, ulang po yan, kang kadaklan, ang kawaran ni sa diring eskwelahan ang syudad. Takon gabos po na kabataan, makaka-eskwela, makakabangon ang satuyang banwaan. Sabi ko nga ni kayan, if we want to end poverty and banish it, educate the youth today. Tangani pong itong sabi ni Rizal, that the youth is the hope of the fatherland, mangyari po sa satuya pong syudad. Iyo po yan ang naranasan ni Rodolfo. Kaya po nga ni, kan medyo makabangon man si Rodolfo, nagbugtak si Rodolfo nin orphanage, tanganing matabangan ito talagang mayong-mayo. Igwa po kitang home for the aged, igwa po kitang sa diring eskwelahan na libre, ang tuition fee, saka po igwa kitang mga services, mga ginigibo na makatabang sana na ang sarong aki, ma-empower nin education. Opo. Iyo mga ni iyan pangarap Joey ni Rodolfo,
kung matabang kita sa syudad, magbugtak kita ng colleges. Opo. Tangani kung ang college, maserbihan ang dakulo na dahil nakakapag-eskwela. Garo sa iling ko, Opo. konsyal, garo da ikamaalangan talaga, ano, ha, na magkaigwan in public colleges or public university sa Iriga City. Dahil man juwita, mayo man akong kaipuan protektaran. O ta, kan 1995 pa nga ni, tapnat siya na konsyal si Rolfo, ang arting NTBS ko ta na, pinagkukuyang-kuya na maging kuleyo. Kaya lang, dahil po magugusto ang mga universidad digdi po sa Iriga. Oho. Kaya po nga ni, nagkandidato si Rolfo ngunyan, iyo man siya na po yung katuyuhan, tanahiling ni Rolfo, na ang mga kandidato, dahil mga bugtak, nin pang-gobyerno o libreng college digdi sa Iriga. Iyo po nga ni, yan konsyal, an ngalas kan iba, ta no daw nga yata nagkandidatong mayor, si konsyal Rolfo, samantalang may linyada siya digdi sa Iriga City. Ano dong ito nagsuway? Yan pala ang rason. Para suday mo na hiling na project sa ibang mga previous administration, magibo mo man, ano po? Iyo po. Iyan po ang kuyang ko. Hara mo man kan college pa ako, ipinaglalaban ko na baga ang manunod sa edukasyon kan mga kabataan. Nagkonsyal akong 1992, ipinahahali ko itong gabos na kontribusyones na pagabat sa mga magurang, pagabat sa mga teacher na nagpaparaabunar si mga teacher. Pag dahil nagkontribusyon si magurang, si teacher ang maabunar kan fund drives. Kaya po nga ni, ang sa kuya po, arog ka na pag-education na, Joey. Opo. Arog ka na year-end incentive. Pinunan bagayan ni Rolfo ka 1993 saka instructional materials para sa mga teachers. Opo. Because education is actually the primordial concern. In fact, sa Constitution ta, under Article 3, nakabugtak po yan to prioritize education. The states shall prioritize education. Ano po? It's the backbone of growth. If we want to grow as a city, as a person, as a community, as a family, education is the backbone. Kaya po, iyo ang pigsikapan ta na poon sa elementarya, abot sa college, maging libre na sa mga taga-Iriga. Ang mga teachers, ibang professional, tabangan kan syudad na iyo na po ang maggastos para sa masteral, sa doktoral, and advancement of profession. Tanganin si mga magurang, mag-aanan naman po, si mga aki mayang problema sa pag-eskwela, si mga teachers empowered man po sinda. Let it be a holistic approach po on the real growth kan sa tuya pong community. Iyan po ang rason. Ining mga kandidato ta po, nahiling ko po, Sir Joey, na ang kandidato ta, mayo dyan mabugtak ng eskwelahan, tap gabos po sinda, nagpro-protekta kan magkaibang universidad, digdi po sa Iriga. Aram po nindo na ang gabos na kandidato. Garo, konsyal, igwaman sa rong, si incumbent Vice Mayor Rex Oliva, saro man sa advocacy niya is public college sa Iriga City or public university. Well, parehas ka mo. Madaling sabihin yan. Barkada ko man po siya, maray man po pagkatao po kayan, tamaya po ang pumasabi. Pero po, pag-abot po sa pagbugtak ng public college, ano daw tangon yan lang? Saka, kuyan po, aram kang gabos na nagsusuporta sa iya, ansaro sa dakulang institusyon university na kuyan habo na magkaigwanin public college digdi sa Iriga. Ika po ang plano mo duwang public college saro sa Mountain Barangay and saro sa sentro. Yes po, saro sa kasentruan, saka saro po sa Mountain Unit. Kaya man kayo dyan na konsyal kan ira na more than 1 billion na pala ang internal revenue allotment kan Iriga City. Ang sa tuya apong buong budget, ang buong budget is 1.2 billion almost. Ano nin, approve na ni Kasodma sa endo pong paghinguto kan prosupuestong annual budget kan Iriga City for next year. Kasi Rolfo po, pag-budget na po para po sa mga tao, pirmi pong masuporta. Mayo pa po akong kinuntra kan Martes nga po nga ni igwang
sarunggaro kontrobersyal na kuyan na para sa food distribution. Magamit na sa politika. Pero sa kuya, araw kani ang pananaw ko, Opo. gamiton man yan sa politika, kung iyan makakataonin kabusugan sa tao, itong makakasumpay sa kaipuan kan tulak, maski gamiton yan sa politika, okay lang po yan. Paano po nindo pig aprobaran palan? Paano si pagbaranga-banga kan more than 1 billion budget kan iriga for 2022 para sa taon 2022 next year? Well, Joey, it's by sectors. By sectors po yan. Aha. And all sectors have been provided Okay. with ample budget. Okay. Yan po. Mayo man palan pong dahil natagamaning budget ano, pati ang Vice Mayor's Office, sanggunian Panglungsod, ang Mayor's Office, saka ang gabos sa departamento and all sector natawan po nin natagaman po ning budget. Permi po enjoy taarog kan office of the Sangguniang Panglungsod in the office of the Vice Mayor. May mga empleyado po dyan and it has to run the same as others na dapat kuyan po yan, maghiro man yan, tanganing ito man po mga legislative measures necessary for the implementation of programs and projects, plans that are towards the goal. Ang gulta po an sa tuyang mga konstituente ayuson, yaraon po dyan. Since konsyal, mayo kitang public college or university sa Iriga, pero ano ang local government unit may tinatagamang pondo or budget para sa scholarship program? Pira yan, kung igwaman. It will not be enough. Aha. The budget for scholarship is not enough. Mga piraman po, next year, Million piraman. man po yan. Million man po yan. Ah, Joey. million man. Ay, dakul Million pala. po yan. I see. And, but it's not enough for all the youth. Tangani kung ang gabusta pong mga aki from, sabi ko nga ni kayan, from womb to tomb, must be protected po, must be protected in terms of education. They should be free from any burden. Makatapos po sila sa college, from womb to tomb. Iyon po yan ang protection ta po. Padugtong ka na naman kayan from erection. Pero ulayan ta po yan. So, iyan po, Joey. Pero basta erection of building infrastructure, konsyal, okay ako dyan. Ay, iyo po. We can do that. Si Rosorol po nga ni, salamat po kan sa gabos na nagtatarabang, nakakapag-build man ni mga infrastructure by his own effort. Kaya po, ang siyudad, if we have 1.2 billion, then bakong masakit na magbugtak po kita kang college, saro sa mountain unit, saka saro digdi sa kasentruan, saka po ang sa tuya pong market, supermarket, ibugtak na po yan with the hospital and with the mall sa satuya pong siyudad. Ako bilib ako sa imo ta, ara mo, ika lang ang aspirant mayor, local chief executive sa buong bansa, na nagplanong matabangan ang mga misis na nagbabados pa sana, tabangan na, maproteksyonan na sa magina. Hanggang sa lubungan na niya ako. Pambihira ni na, LGU Iriga, kuning kaso magkakaigwanin na libreng sementeryo. Pati gayod palubong, pati kabaong sasaguton ni Bishop Rosorol po pag amusirte yun na konsyal. Pambihira yan, pambihira po yan. Ako, intiro nagtitindog pati ang barahibo ko sa, kumaga sana sa paghanga na saro sa advocacy mo yan. Yes, Joey. Aram na po, nindot po, nararanasan ko sa mga nagraranis sa kuya, arogan sa rumbulan, nagpalubong po kita, kan saro pong senior citizen, na mayo talaga po sinda. So si kabaong, si pagpalubong, si lubungan, sa tuya po. Ngunya naman pong aldaw, naglulubong po kan saro pong membro kan sarong pamilya, na talagang mayo-mayo po siya, taga-JK nga ni po sinda, mayo pong sintabo para po sa lubungan, as in, nagadan na po nga ni, o nagadan na ito pong pamilya, nagpa-hospital pa, ngunyan mayo po sindang para sa pagpalubong. Kaya po, mayo po maibabayad para sa lubungan. Kaya po, ang ginibo po ni Rosorol po, taarog bangkayan dating ginigibo, igwa po kitang mga kuyan sa sementeryo, lugar, duman na po pinalubong.
kaysa po magparahanap pa man. Kaya kung si Rosorol po talaga ang maging mayor, mabugtak po kita ng mga high-rise na kuyan, lulubngan, maski mga 1,000 square meter lang, makabugtak kita ng mga 3-story na Mga tugang, linya po ni Paring Philip, unlicol po kaya ang sa iyang gamit, kaya napuputol-putol po kita. Anyway, siguro, kadakol pang mga, commercial and may mga report pali sa ibatang pag-iriba. Siguro, kadakol pa man pagkakataon na makaulay-ulay ta si Bishop Orolpo and siguro, sa ngunyan Philip, ibabalik ta ang line kay Consial Rosorolpo as parting words sa tuyang pagkikipag-ulay sa iya. Konsyal, siguro po, as your parting words sa tuyang mga parantabay and apelasyon mo man at the same time sa mga taga-iriga, at least nadangog maninda, sa imo pong mga priority, advocacy sa syudad na gusto mo man naisirbi. Digdi po sa tuya, na lugar. Sa liwat, back to you po. salamat po sa gabos na taga-media, lalo na po ang RPN DCKI, saka po Joey, Opo. and Philip, asin po sa gabos na taga-Iriga, bistado niya po si Rosorol po. Nagpapasalamat po ako sa Sendo tapon kan 1992, pinapagkonsyal nindo, 1995, top notcher niyong konsyal, as in 1998, pinapag-vice mayor nindo, ibinalik niyong 2019 niya ang pag-iraray. Salamat po sa Sendo po, and let us look at in the future na lalo tang matabangan ang Satuya po Constituente. Si Rosorol po, partner ninyo po, para po sa mga nangangaipuan ng siyudad na Iriga. God bless po. Maraming aga po sa lubos. Back to you, Lip. So, hinatabi, karundang Joey, na pakikipagulay niya to kay Consial Rosorol po ka na siyudad niya Iriga. Sabi nga ni kaya na abangan ang susunod na kabanata. Ano man taga nakakatakot man yun sa'yo. Palibasa ikong proyektong libreng lubungan si Consial Bishop Orolpo. Garo tinatakot mo man ako ay pambira ka man taga-lagali. Doyo. Ganyan lang yan. Sabi nga ni kaya huwag tayo umatap. Dahil lahat tayo mapupunta dyan. Sa bagay man ang God. Man that thou art dust, and unto dust thou shall return. sabi ka na nakasurat sa Biblia. Ayan. Maray kon si MacArthur, I shall return. I shall return. Ayan. So, Oy, Lip! yes. Lip! Kaulayan mo man si incumbent Vice Mayor aspirant Rex Oliva, makaulay taman siya. Sa ibang radio station, nadadangog taman siya. Pero digdi po sa RPN, madangog man ang sa iyang mismong apelasyon sa mga plataforma di gobyerno man. Dangan kung si Sepa na mga aspirante, makaulay taman, ano? Yes, Okay. pasadahan ta. Okay, si okay. Vice Mayor Rex Oliva. Kumusta pala kay Myla? Aha. Kung minsan si Myla, naiiba. Kaya ano ibang nagtutuyo dyan, nagduduwa-duwa. Dayman, si Mayla baga mabuotan sa iyang staff, secretary, mabuot. Oo. Pero yan ang sinasabing pasensya na lang kung minsan dahil po nindo na abutan man si Vice Mayor Rex Oliva busy, panahon ngo niya na pandemic, sige man ang libot, panahon ng tabang. Saka minsan nagpipreside sa session regular, pero kan regular session, igwa pang special session, kaya sibot na maray. Pero, style ka na kayan lip, timing, bang arog ni Bishop, pirming yaon. Si Bishop, Available, pirming available. Pero, iba kaya ang elected Vice Mayor, na mas wide ang sa imong mas dako lang sa imong responsibilidad sa totoo lang. Kaya kaunting pasensya man sabi ni Vice pero bako man siyang on new skin. Saka ang sa iyang secretary diyan napakabait, napaka-approachable man. Saka nagsusunod sa naman yun sa protocol. Basta magpa-share ka na duman tangarik ma-interview taman si Vice Mayor Rex Oliva, aspirant mayor sa Iriga. Para at least madangog man kan sa to yung mga parantabay
kan publiko para at least nadawag si Bishop o at least madawag man ang ibatang mga aspirante pa sa pagkaalkalde sa Iriga City, di ba? Yes, Okay. tama. Okay. So, initabi karon ng Joey, ang pakikipag-ulay niya to kay Consial Bishop Ros Rolpo ka na siyudad ni Iriga. Ako man si Philip Barasana, RPN Radyo Ron. Bicol Connection Report. Salamat na maray kay Bishop Honorable Councilor Roselier Ros Orolpo, kan siyudad kan Iriga. Nadawag ta po an sa iyang kadakol-dakol na mga advocacy na gusto niya man pong daron sa Iriga City kung siya man po ang sisurtihon na maging nasurtihon baga na maging mayor sa sunod na 2022 election. Gabos man pong aspirante sa totoo lang, magpresidente, mag-vice-presidente, mga senador, congressman, governor, vice-governor, mga bukal, mga city mayor, vice mayor, mga councilor, gabos siya nagmamaot na manggarana po. So, pero ang tao po ang mapili, mataonin mandato ang mga elektorado. So kaya ang pinaka-the best, sabi nga ni Senador Ping Lacson, dapat ang mga nagkakandidato, ako kayo ni, sinabing ini ni Senador Pampilo Lacson, dapat sa mga nagkakandidato, lalo na sa mga nagpipresidente o mga kandidatong local chief executive, bakong puro TikTok, bakong puro karaban or parada ang ipinapahiling sa publiko. Ano ang dapat? Idukaronta ang mga tao, ang mga elektorado sa pagtao ni mandato ninda kung ano ang satuyang programa. Plataforma ni gobyerno, ano ang maitatabang ta sa mga nagtitios na mga pamilyang Pilipino. So mga mayong trabaho, hanap buhay. Paano ta mataan ng hanap buhay? Paano ta masolusyonan ang mga kababayan ta na mayo ng maistaran, mayong mainom na tubig, mayong toilet, mayong tultul na hanap buhay, mayong edukasyon, mayong kumbaga sa mayo ng paglawom sa buhay. Paano ta i-inject or maitatao ang pangangaipok ang kadakla na mga namamanwa ang Pilipino. Lalo na itong yaon po sa grassroots, itong mga yaon sa tios ng buhay, so mga yaon sa squatter. Paano tatataan ng hanap buhay? Dapat iyan nga. Kaya kumbinsido ako kay Senador Ping Lacson na sa man po ining aspirante sa kargong presidente. Ako hanga lang ako sa mga pigsasabi niya. Sa kahaliun tangay ang puot, sabi man kan ibatang mga kababayan, sa mga nag-aaspirar sa inda na daita pananggad kita nagkakandidato araw kibipili ni. Nagkakandidato para labanan si Bongbong Marcos. Di ba parang may puot, may galit sa puso? Dapat ba kung arog po kaya ang aspirasyon ta? Ano ang maitatabang ta sa mga tao? Asin sa estado, sa nasyon? Arog ni Bongbong Marcos, sabi niya, ang pagkandidato niya, bakong kalabanon ang kapwa niya aspirante. Correct. Ako kayong kibongbong Marcos. Anday ko lang nauyunan si Vice President Lenny na ang pagkandidato niya pala, ako Bicolano ako kaya medyo ako bipili ni man po ako. Pero anday ko lang nasusunuan, ang advisor ni bipili ni, dahil lamang si advisan, na bago magbutas ng tataramon, medyo adalan. Dapat ba kung arog kayo na ang pagkandidato niya, nagkandidato si Bongbong Marcos, karo baga itong mali Mali po. Nagaro kakalabanon niya lang si Bongbong Marcos. Halion tanaan mga puot, sa mga Dilawan man, sa mga Marcoses man. Sabi nga itong saruman sa madunongon makapangyarihan sa Partikan Mindanao, na siya, Bongbong Marcos dawa anggot siya sa ama ni Bongbong Marcos sa mga ginibo, lalo na katong martial law, magdeklarang martial law.
Pero an kasalan ngay kan ama, bako man kasalan kan aki. Kaya kung papapilion niya ako for president, Bongbong Marcos ngay ako. Saro ining madunong sa kapoderoso man sa partikan Mindanao, yan ang tinaram. O pero ito man sinabi ni Presidente Duterte na igwang nag-cocaine na presidensyable sa panahon na ini. O pero garuma manapatunayan tatulos bagang nagpa-drug test yung mga maaspiran sa pagka-presidente. Puro negative. O araw ki Bongbong Marcos, pagpaparabuli ka na iba na pag nagtataram nga, siging tiwi-tiwi. O ano man kayang problema. O at least nagpa-drug test siya, negative ang result. O, di normal sa naman. Baka mannerism. Ang tao kaya minsan, igungani nakikiulay, siging kalot sa atubangan, sa iyang ikinabuhay. Nagbuisit man niya ako, nakikiulay niyo, nababastusan ako kaya. Pero babae yan. O mga tugang, may mga mannerism ang tao, kanya-kanyang mannerism. Igwa ko kaya itong nakaulay na babae, na gayong-gayo na, warang pati kung gana niya ako kaning makiulay na. Ama kung kaulay-ulay ko, mapa-advertise nga ko sa inyo, siging kagaw sa atubangan niya. Ako man nasusupog, takon, mailing pala niya ako ni kan magurang, masabing kung anong ay nagkadudulag ako, sige kako. Sa ibaga na magpa-advertise, nababastusan ba ako? So, araw kaya, pero ang sabi man ni Bongo, kung baga negative gabos na presidensyable sa drug test, kung baga ang sabi man ni Duterte, igwada ang nagko-cocaine dyan, kung bako ngayon sa yati, sa helicopter. O, pero, puro man negative. Pero ang sabi man ni aspirant Senador Bongo, ang pagpa-drug test sa buhok na, kung anon. Yan, full guide kan buhok. Tadya na i-stack pala ng cocaine. Taan paggamit pala ng cocaine, after hours or several hours, nagiging negative tulos ang hawak sa cocaine. Pero alagad, kung ida-drug test ang taong naggagamit ng cocaine sa buhok niya, ang buhok tabaga, bunuton mo, igwa bagay ng garo po na medyo igwa pa nga niya ng oil na kaibanan. O iyan pala na dapat i-drug test. Diyan maaaraman kung igwa mananggad mag-positive or talagang gabos negative. Di ba? Pero sabi ni Isko Moreno, ni Mayor Isko, siya dabo niya sa mga illegal na droga, ha? Abo niya kan parachungki, empleyado niya ngayong mag-ibon ng katarantaduan, tulos niyang palalayason. Kaya yan man mga tirada ni Isko. Pero digdi mga tugang sa Bicol Region, sige sa nabagang sarabat-sarabatan kan mga karaban-karaban kan mga nag-aspirar, ano ha? Oy, pero ako, nagngangalas ako, ano tapig paparagamit nindo ang karaban-karaban na yan. Ang para sa kuya, ang karaban, parada yan ka itong may mga daradarang mga pagkaon, mga gulay, kung ano-ano pang mga pagkaon. Karni man yan o sira man yan, gulay, prutas man yan, nadadaroon sa market para sa karaban. Pila-pila yan. Ini man nagpaparakaraban na ini yung unbiribit-bit na sa endang sinusuportaran na kandidato. Oh. Dahil nga ni gayod makawalat ng kung anong pagkakan, pero karaban ang pigagamit. Maripag gamito na lang nindo. Nagparada ang grupo ka nag-aaspirar. Kumbinsido pa ko kaya. Pero kung karaban, dahil doon kung paggamit yung karaban na yan, kung man lang ka mong daradarang mga pagkaon, para bariwa sa mga merkado publiko. Di ba? Ano na tayo, Diyos ko. Maray pa maghanap tayo paring, hanap buhay tayo paring siya. O digdi po sa RPNDCKS, gusto pang laog ni na Christmas greetings. Welcome po kamo ha. Malat sa tuya pong listahan digdi na laog ng Christmas greetings, kadakol na baga ni Padi, kundi anibalang basahon ko. O, hali po punong barangay Bert Balboy na.
ang pagpaabot ng Merry Christmas and Happy New Year in advance na yan. Ano po? Si Ringman, si Kagawad Dante Oliva and family, kan Iriga City. Si Kagawad Ros Rolpo, si Mayor Jeep Bisinyo, kan Baaw. Si aspirant Kagawad PB Gascon, asin man po ang Lucky Best Enterprises. Si Ringman po, si incumbent re-elect board member Butchokoy Oliva, asin po ang New Tanchuling Villanueva Hospital, kansyudad nin Iriga, sa paagi ni Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling. Diyan po sa Tanchuling, maraan serbisyo po dyan. Igwa po pati dyan ng di kalidad na CT scan. Talagang sabi untang number 1 na klaseng CT scan. Na pag nagpa-CT scan ka niya na aldaw, sa aga-ag ko natulos ki result. Kaya niya ako maharay, as in, number 1 ang serbisyo po kan Tanchuling Villanueva Hospital, digdi po sa siyudad kan Iriga. At the same time, rini-recommendar po kang programang ini. Okay? So, ilawag ta na paring tiya, ani bata pang mga hanap buhay, pagkatapos digdi man sa kuya, iraralaw ko man, ani ba ko pa man ng mga hanap buhay digdi. O inutong ko na lang din digdi O inutong ko na digdi bago ko ipasa sa imo padi ko. Asi mga nagpi-Facebook live baka maginanakit berdang na ta barati yung ko daw mga nag-Facebook live sa toya. So diit lang nang basahon ko ta maubusan. Oras sa kababasa kang greetings ta berdaw ta. Oy sa mga sponsor kang Christmas greetings sa RPNDC kay Diyos mabalos pong marisendo More power and God bless you. Sana po maugman sa tuyang Kapaskuhan. Asin pagsabat kan bagong taon. In advance. Okay. Sa na itong mga babatiun talig di paring tiya. Si Irmanang Monica, Piriki of Limasol, and si Irmanang Melanie Mendoza, and si Mr. Bander Gayson of Limasol Cyprus also watching. Sartihada, pabati po, sabi ni Irmanang Monique. Si Ram Jason Buebo, si Ram na masiram na morning, also watching. Masiram na morning pala kay Attorney Fred Wilfredo Piñaflor. Diyan sa Ginubatan Albay, also watching. Attorney, good morning. Attorney Fred Wilfredo Piñaflor, also watching. Thank you so much, Sir si Ram Jason Buebos, sa imo pong pagantaba sin pagdawag sa programa. Si Hector Yuri and Mary Yuri also watching. Si Mr. George Rodriguez also watching. Si Irmanang Michelle Pasiti of Naga City, dyan sa City Hall also watching. Sabi niya sa lahat ng nakikinig, good morning. At hello kay Sister Melanie and to all sisters, my brother. I love you so much. Yan. Idol Kuya, okay, thank you, Irmana, I love you more. Si Michelle Pasiti also watching. Si Mr. Ramon Gomez Valenzuela also watching. Ani ba ko pang dae pa na greet po at yan lang tayo ilaw ko lang ko. Na ini pong mga hanap buhay miman. Pagkatapos mabalik kita. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Una di may matang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villa Parte. Una di may matang sa akin at puso. Luigi! Aussie, Gessie Mix. Aussie, Gessie Mix. Aussie, Gessie Mix. Sa kongreso siya na nga. Aussie, Gessie Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessie Mix. Mix Villa Fuerte. Aussie, Gessie Mix. Mix Villa Fuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Plum Sur Med
center dun sa bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsurat Karamoan. Pasikatin ang ringkonaday kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng ringkonada. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Osi que si Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Uundan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagpod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal. Katugang sa iba panghanap buhay, uya po si Paring Cha. Ay, sabi Paring Cha pala ni Joter Tersinyo, ni amigong Karondang Joter Tersinyo, buot niyang palayogan, paabutan ng happy birthday. More birthdays to come. Ki former GM kan Kasureco 3, former chairman of the board kan ICWD na prime time ngunyan. Ma'am Edith Katimbang Andalis, agompo ni Engineer Director, former Director is kan Kasureco 3, Engineer Steve Andalis. Good morning, happy birthday, Ma'am Edith Katimbang Andalis of San Agustin, Iriga City, and may you have many more birthdays to come. From RPN family, especially from Joter Tersinyo of San Agustin, Iriga City, in your family also, and pagpalayog, pagpaabot nin birthday greeting sa imo, Ma'am Edith Andalis. Thank you so much. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. At center number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk! Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical, at susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Ako po si Dexter Sabilalak, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Galvin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Si Jefferson bayaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Vicinio, dawa na sa ngunyan masakit ang panahon. Perming yaon Jeff Vicinio, maalalay sa to. Serbisyo na probado, perming tinatao. Pagpadangat ka sa baaw, talagang totoo. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbi na siya. Nagmana sa ama,
sa ina naman ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr., Sal Fortuno Jr., maservir siya. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Mga tugang, balik kita sa tuya pong programa. Dakol baga nagahapot, kung ngunyan gigibuhon ang eleksyon 20, kung baga sa ngunyan aldaw, imbis na Mayo 9, 2022 parang siya. Sisay daw ngayang ibuboto nindong gobernador kang Camarines Sur. Dakol man kaya pala nag-aaspirar. Yaon dyan si Provincial Administrator Luigi Villaferte. Yaon dyan si Nonoy na Andaya. Yaon si Miss Imelda Papin. Si Sepa itong saro. Igwa, apat gayo dyan Kundi itong pang-apat, garo dahil gayo popularan pangaran. Pero sa mga nagsisimbag, gusto da ninda kay Sir Luigi. Arog ki Neljon Clore, sabi niya, kay Sir Luigi ako. First time ko siya mahiling. Kang pagduman niya sa karamuan. Ang gwapo ni Sir Luigi. Saka bakong maarte. Gusto palang bakong maarte. Pero ilingon mo, an may gusto talaga, may hiling mo man sa kolor, ta si Luigi dati maputi ni. Kan nagparalibot sa haros sa an Camarines Sur kaya, igwa kita ning haros 1,026 barangay. Correct me if I'm wrong. Siguro nasa 900 labi na ang nalibot niya na mga barangay na may daradara siyang programa, may daradarang bagas, itik, kwartang ipinapanaw sa naghahagad tabang, medical assistance, medical mission, may health on the go. Pinakusog ang healthcare system kang Camarines Sur. Baan na niya ako yan, kaya man maito mo na ngunyan si Luigi. Nahiling lang po na talagang mahigo si Luigi. Kaya sabi kaning nag-text sa Luigi daan sa iyang kursunada, maorag magtaba. Sincero pa da ang kaulay. Igwa man kayo dyan na
kandidato na Ursino man. Arog na sana katong Andaya, itong ipinanaong ID ni Andaya para da sa Anduyog. O anong nangyari, Andulag. Ta itong naghahagad ng tabang, mamandang benepisyong nakukuha. Kaya nagkaririse na gayon ni as founder o chairman, kana Anduyog na ini, nananaupan ng ID sa mga taga Camarines Sur, naudaman ki benepisyong nakukuha. Ay kahirak man. Kaya sabi man kaining ni Eugene Nalos, doon ako sa bata. Ang isyu kay Abaga sa Rosa naman hubi nun pa da kayong maray si Luigi. Pero sabi ka ni ba, dumansin da sa hubin. Takon matanda na daan, nako! Bihasa na yan sa sa... Kaya sa hubin na mahigos, maurag pa sa lakawan sa mga barangay, meski sa pagsaragwanan ng baroto, kayang-kaya pa magtukad sa mga kabukidan para pasyara ng mga constituentes ninda. Gusto ninda si Luigi, sabi ni Nalos. Eugene Nalos. Ano po? Aanon mo man niya yung mga trapong politicians. Yan. Ha, ha, ha. Di ba? Sabi man ni Francie Jallores, Luigi Villaferte, governor ko. Kasi maraming natutulungan at palalakasin ang healthcare system ng Camarines Sur, lalong-lalo na may pandemiko tayo. Yan. Sabi man ni Maria Avila, Sir Luigi Villaferte, governor ko. May gos, matinabang po. Dito ako sa gwapo, Luigi. Mas gwapo kay Andaya. Mambira man si Leo Marantal. Mayo dyan sa dawa, akong ibubuto. Tabutante po ako sa Manila. Ay, siyempre, alangan man. Siyempre sa Manila, ka man magbuto, ay pangyayari. Sabi man ni Roberto Lara, siyempre dumang kita sa may serbisyong kapuerte. Sa dawa, nadawa sa nakakalibot. Makatao sana nin tabang. Luigi po ako. Ayan. Sabi man digdi ni Eric De Vera, solid Villaferte po pa rin kami. Ayun. Luigi Villaferte po, sabi ni Norilyn Montaña, because of performance. Sabi ni Merly Pahinago, solid kami Luigi Villaferte. Sabi man ni Pidoy Rosol, siyempre dumampo kita sa may napatunayan na Villaferte sana. Sabi ni Robert Hero, Luigi po, governor ko. Sabi man ni Jan Congreso, Villaferte po ako. Maria Cibulo, Villaferte po ako. Digdi kayo sa sorbing ini, duwang retrato lang na nag-aspiral sa gobernador ang nahiling na picture sa pulusyon ng bayan sa Camarines Sur for governor. Haros po, gabos, Luigi Villaferte ang pigkukurahaw ninda na iyo ang sendang gustong maging next governor kan Camarines Sur. Saka po si Governor Villaferte palaan, si aspirant congressman kan Rinconada area. Aros po, oral daw nasa luwas para manaupo nin tabang sa mga taga Camarines Sur, especialmente sa mga taga Rinconada.
Mala ta Governor Mix Villaferte distributes tablets to Camarines Sur College students. Kaya may mga nagpasalamat po sa indang sa indang Facebook accounts. May mga taga-Iriga na sobrang nagpapasalamat dahil kaipuan nito sa pag-eskwela ang mga tablets na ini. Si Gubmix, kaibanan po ang Team 1 Kamsur, na ang Team 1 Iriga, si grupo man ni Vice Mayor Rex Oliva, kabali po sa nananaonin na mga tablets. Kaya po sa pag-eskwela kan sa mga estudyante sa koleyo. Sa kasigip pa ng panaonin mga insulin, bulong para sa mga may diabetes, diabetic na pasyente. May mga hilang sa kidney, padagos nindang tinatabangan. Sabi man ni Kong El Rey, maski kigubix, mag-text lang kamo para madara kamo dyan sa Banasi Bula sa Provincial Government Medical Center na pinagpatindog dyan ni Gubmix sa Banasi Bula, libre na ano kamo sa dialysis center ninda, no? Libre yan, ha? Mayong donasyon yan. Bagong araw kan ibang dialysis center, naghahagad pa ng donation, di ba? Ay, nako. Aber daw, nasa linya giraray mo niyan, si Karundang Philip Baracena. Bicol Connection Report. DJ Pugi, ilaog mo. Salamat, Karundang Joey. Marhay na aga. Udto, liwat sa mga parantaban niya to. Kaulay ko palang si Mayla. Niya na pagkaga, sabi niya, kahali pala nga ni Vice Mayor Rex Oliva. O day bali, at least, day mo lang na timingan, di sa aga balik ka. Pwede. Kaya kita nakaarog ki Nora. Maluya ka kaya sa timing eh. Pero, pasalamat man giraray ta may na-timingan pa man giraray ako. Ano mo daw, batiun mo man daw si Ma'am Mayla, ang magayong-gayon, sexy sekretary dyan, staff ni Vice Mayor sa iyang residensya. Sabi baga ni JB, my love. Sabi ni JB, yan. Pero pala my love will see you through. And my love will see you through. Alaga dito daw para halo yung topic karon ng Joey. Ang Kawain arin. sana daw si Senior Fire Officer 3 Rodel Binaflor kan Bureau of Fire Protection nigdi sa Ciudad Can Iriga and connection kan tendang mga activities ngunya sa December. Sir, good morning po. Lahat po kita sa RPNDGK. Ang korpo si Karondang Joey. Ano po sir, good morning. Sir, good morning. Ano po ang pinagkakasibutan kan sa indong opisina mo niyan? Kangunyan po, padagos pa ang OLP, inaapod na Operation Ligtas Pamayanan, na ano kita na paikot-ikot pa kan mga kansatoyang fire truck. Nagbabandilyo po kita na natanganit regarding po sa fire prevention. Aros sa everyday, every month, fire prevention po ang nasa tuyang Bureau of Fire sa Iriga. Ano po? Talaga po, ma'am. Na-observe sana ba ko lang na every month, dapat po everyday is always fire prevention day. Opo. Ang mga fire truck po nindo sa ngunyan, pira asin, ano po ini, gabos nasa marahay na kondisyon, asin anytime pwedeng dumalagan para magsigbunin kalayo. Yes po. Ang fire truck tango niya na serviceable po, gabos po, 6 fire trucks and 1 ambulance po. Okay. Sir, madali na naman ang next year. Dakol na naman ma-apply ni business permit, ma-renew kan sa indang business permit. So, sa requirements po ang permit, tali po sa Bureau of Fire. Ano ang mga requirements po nito kani sa mga negosyante na naman para ma-releasean kan sa indo pong permit? Dati po, dapat po mag-comply sinda kan gabos na pagpapautob kan Bureau of Fire di sa Iriga. Arag ba kan po yan,
tamang fire exits, fire extinguisher, fire suppression system. Dapat kompleto po sinda bago sinda marilisan kan fire safety inspection certificate. Duman man po sa mga mapagibong building, harong, o lalo na establishment, gagamitin sa negosyo ng mga edipisyo, ano ang National Code, Fire Code of the Philippines? Applicable talaga ini na dapat masunod po. Iyo po. Una inot, prerequisites lang kami para maka-issue ng fire safety inspection certificate or occupancy permit. Pero nagkukuya yan sa building official po, sinda na-apply mo na. Maaging na sa building official. Pero pag depektibo po pala ang pagkagibo kan edipisyo, dahil makakapasar sa standard ka na Fire Safety Code of the Philippines, dahil nindo tatawanan po yan ng permit. Iyo po, if in case mabalidate po kan sa tuyang mga fire safety inspector na dahil sila complied, susuratan siya na mag-comply muna before na marilisan siya ng fire safety enforcement inspection certificate or occupancy permit. Tagaling ma-approvean sa indang ko yan business establishment na gusto nilang itugdok. Saro pa dyan sa requirements nito, mga mga fire extinguisher, mga fire exit, di ba po? Opo. Tagaling, pinag-ano po yan, nire-required po ang sarong establishment to na required. Tagaling po, maparbinta na mayong matrap dyan if in case na may conflagration o magkasuluhan sa sarong edificio po. Ay po. Sa mga marinyo po, halimbawa may mga existing fire extinguisher pero garo empty na or matagas na ang laog kan tangke, rine-required na nindo mag-purchase ng panibagong mga fire extinguisher. Dahil po rine-required sindang mag-purchase. Ang required lang sa inda is i-maintain itong kuyan fire extinguisher na dapat kuyan sinda itong operational during if in case igwanin kasulo sa saindang araw. Magamit ninda po. I see. Sa mga boarding houses, every month nag-inspection man po kamo duman sa mga linya ng kuryente na itong medyo bulok-bulok ng mga linya dapat mabaguhan na asin maging safe ang saindang establishment. Yes, sir. Paperpirmi po yan. Lalo na kung mapo ng eskwelahan. Sa mandato po ang Bureau of Fire Protection, halos sa National Office na i-inspection mi ang gabos na mga boarding houses. Tangari po na bago i-occupy kan mga estudyante, mayo pong ano man mangyari sa dyan. Ngunyan pong pandemic, manggayod face-to-face pa na nangyayari sa Iriga City, nagkakandak pa man po gari ka mo ng fire drill. Sa ngunyan, sir, iniiwasan ang fire drill. Ma-avoid pa man po baga kitang mag-contact ang mga tao. Ang ginigibo mo ini nang sinabi ko nga ni Subago, itong Oplan Ligtas Pamayanan on the road. Ito bang naglilikot itong mga fire truck tanganing ma-aware si tao na dai po magkasulo. Very good po. So, sa ngunyan po na taon, piraman po na i-record din dong incident of fire sa Iriga City? Sa ngunyan po, as of now, may recorded po tayo na fire incident from January is 34 fire incidents. Okay. And at fire incident is lang po itong mga minimal damages po itong electrical post fire, structural, vehicular. Iwa kitang na-respondihan kaya itong grass fire. Okay po. So, Diyos mabalos tabi po, sir. And mabuhay po kamo. And good luck sa inyong pong programa na
ligtas pamayanan sa pag on the road na padagos na ginigibo nindo sa mga panahon na ni. Advance Merry Christmas. Paano nindo pala isi-celebrate ang Pasko? Ngunya na Disyembre. Maano na lang kita po, itong ma-celebrate man kita sigurong diet, pero i-observe tamang giraray itong protocol na dahil kita magkaagwa-iwanin na virus which is a pandemic na ini. Kamu po sir as a government official or employees, agko man kamo inapod na 13th month pay, bonuses or cash bonus pag naabot po ang Kapaskuhan. Yes po, mandatory po yan sa mo na naabotan kami ng mga bonuses. Ano po sa indo advance bago pa mag-December itinataon na po or Iyon na nga ni po yan, sir. Pista by tip pa lang yun na. Kaya sa December, tipid-tipid mo. ay pangyayari. But anyway, congratulations sa amakon po nindo. Advance pala na-receive na po nindo ang sa indong benepisyo niya na padangadang na Yuletide season. Anyway, mabuhay po kamo sir. Thank you so much. Back to you, Lip. Mo, sir. Good morning. And good morning sa mga nagdadagog. And good morning man kay Sir katubangan ko. Salamat po. Opo. So, ini tabi karon ng Joey na pagkipagulay niya to kay Senior Fire Officer 3, Rodel Benaplor, kana Bureau of Fire Protection. Si na pala ng Fire Marshal to sa Eriga. Si Fire Senior Inspector Gary Francisco. Gary Francisco. Okay. Good morning na lang sa inyo dyan. Oo. Tapos pag-gali mo dyan, diretso ka na sa PNP. Ang chief of police na naman ang na-interviewon. Kung nabuton pa kanurat. Okay, kung nabuton pa. Kung dahil na, tomorrow naman. Yan. Tomorrow never dies. Yes. Good morning na lang sa Deputy City Fire Marshal kana si Danilo. Sisay, ang deputy. Sisay. Kipadi. Sisay na pa di. SF03. SF04 na gayud ni. Si Rosano Oronan. Si ano pala? Good morning kay Sir na Oronan. Saka si Sir na Vargas. Pagaro mayo na digdi si Sir na Vargas. Nailipat sa iba pala. Sa Minalabak. Ayaw na pala sa Minalabak Fire Station. I see. Siya naman ang pamayo. Ayun. Promoted pa lang si Sir. Oo, Minalabak Bureau of Fire Protection. Okay. Noted. So, halidigdi sa Bureau of Fire Protection sa Ciudad Candir. Gawin na mga tugang naputol po si paring Philip para sina. Anyway, thank you so much. Tapos naman po ang pagkipag-ulay ta. Mga tugang, si Camarines Sur Governor Mix Villaferte has spearheaded the distribution of tablets to college students in province of Camarines Sur. The distribution was part of the initiative of the Department of Information and Communications Technology bilang bahagi ng ating digital literacy program at sa pakikipagtulungan sa Department of Information and Communications Technology. Tayo namahagi ng tablet sa mga college student, sabi po yan mismo ni Governor Mix Villaferte. Ngayong panahon ng online classes, napakalaking tulong nito sa ating mga estudyante at kanilang mga magulang na nakabawa sa gastos. He added. The governor also said that the provincial government will continue to distribute cash assistance in the coming days. Sa mga susunod na araw naman, ay mas maraming beneficiaries pa ng Serbisyong Kapuerte Educational Assistance Program ang ating aawarda ng cash assistance para tulong panggastos sa eskwela, sabi pa po ni Governor Mix Villaferte. Ang karahayang kay Gov Mix, sa pag-aspirar niyang gobernador kang aspirant congressman sa Rinconada, magkakaigwa siyang professional policy sa Rinconada. Sa lambang pamilya, dapat igwang professional. Paano gigibuhon? Ang Baaw Community College, dadagdagan pa. Malag pa sa buhi, sa bato,
sa Bula o sa Baaw ito. Sa sa may party man kan Bula. Tangarig pong dakol na makapag-eskwela sa pangkuleyong publikong koleyo. Naapo doon na rin Kunada State University. Pagyaw na po siya sa Kongreso. Magayon pong programa yun ha. Sabi nga ni Ken, yung magiging backbone or kaipuan, tangarig pong mag-asinso ang buhay kan lambang pamilya pag igwang professional sa laog kan sendang pamilya. Yung man yan ang programa ni Teacher Josal Fortuno, ni Congresswoman. Saka nagsusuporta, libreng tuition, libreng pag-eskwela sa college. Muna nananao pa siyang mga tablet sa mga estudyante, di ba? Dako lang tabang sa mga magurang saka sa mga estudyante. Nananao pang cash assistance sa mga estudyante. At sa mga scholars, igwa pang allowance, di ba? Scholars ng bayan. So yan po ang kaipuan na maray. Kaya si Gubmix din nagpaparintindi kan mga issue sa iya kung siya dayuhan man, bako man tagaring kunada, pero digdi na po naka-star. Dawa nga ni po dayo siya sa Iriga, sa Ringkunada, pero ang puso niya, ang isip niya, padangaton ang mga tagaring kunada. Sabi nga ni kayan, action speaks louder than voice. Dawa po nga ni, bako siyang taga-ring kunada, taga-Irigang pure na taga-sadi, pero lihiti mo na siyang botante asin naka-star digdi, residente sa Iriga. Pero ang mga aksyon niya po, nababasa, nahihiling, nadadangog, namamati kan mga tao sa padagos na pagtaong suporta, tabang pinansyal, tabang sa edukasyon, sa mga scholar, sa pangkabuhayan, mga livelihood programs, yaon po ang medical assistance, may kapuwerte, headquarters, medical headquarters. Kaya ang buwis kan mga tao ibinabalik in forma de proyekto programa. Kung tutuson nga ni, kulang na marayaan internal revenue allotment kan probinsya kan Camarines Sur sa more than 1,000 barangays na igwa po kita na tinatabangan po ninda. Digdi man po sa ibang mga yaon salado kan oposisyon, kung nagtatabang po ang Villaferte nin itik, magtabang man kamo, manao man kamo nin kisira manok. Kung nananaong bagas ang Villaferte, manao man kamong panira. Kung nananaong sapatos ang mga Villaferte, manao man kamong medyas or chinilas. Tangarig maging maray man lamang po na at least nakakasunod kamo sa programa ninda, nakakapagpantay man lamang. Pero hain man, ang nagtabang kan oposisyon. Mala si Andaya, nanaoning ID, para sa anduyog, andulag ang nangyari, tama man benepisyo pong nakukuha. So tama lang na nag-resign siya as founder ka, chairman ka ng anduyog na ni. Tamayo man pong benepisyong nakukuha mga tinarawanan nindo ng ID. Ingon yan, puro man lang pangkaraot ang ginigibo nindo sa Villaferte. Kaya po para sa Samuya, sa totoong serbisyo kan mga Villaferte, dakol ang tatabangan. Totoo yan. Sa totoo lang. Matuod yan. Bueno mga tugang, ako po inabot na nin oras sa pamaaram. Salamat kan sa inyong pagantabay. Stand by.